Ponemos esto. Si no peta, molto bien. Y ok. Estamos aquí en The Stanley Parable. Un jueguito que básicamente es como un walking simulator, lo suelen decir mucho así. Y lo único que hay que hacer es ir caminando, van pasando vainas. Y ya no tiene más argumento el juego. Es así de simple. Este juego creo que tiene como un huevo de años. No sé si tiene como unos... O sea, me la podría jugar a decir unos 8 o 7 años tal vez. No sé, pero ahora ha salido otra versión. Que no sé si ha salido reciente o no sé cuándo ha salido. Y se llama Ultra Deluxe. Y tiene más vainas. Yo lo jugué hace un año así cuando salió en Epic gratis. Pero salió la versión normal. Así que ahora vamos a probar esta vaina. Cuando entré por primera vez me pidió la hora. La puse y después reseté el juego porque debí iniciar partida sin querer. Y cuando volví a entrar puse la hora otra vez y me dijo: oh vaya, te has tomado el tiempo de poner la hora. Muy bien. Ahora la siguiente vez que ingreses pon tu hora favorita. Yo no tengo hora favorita, no sé qué chucha voy a poner, pero bueno. Dejémoslo ahí. Entonces, vamos a ver qué tal. Está bastante interesante el jueguito, así que no tiene que estar nada mal. Mija, ¿qué pasa? This Pero is the decime. story of a man named Stanley. Sí, loco, sí. Stanley worked for a company in a big building No sé si se where escucha he alto. was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room El man. 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did Sí, loco. every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly Chuch. for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar Oh my happened. god. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order Su hermana estaba had hueviando arrived on the prácticamente. monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from Pero his se ve desk bastante bien el and juego. stepped out of his office. A ver la cinemática. Y si no me muevo, ¿qué pasa? Porque este juego es así, es como de decisiones. Podemos tomar las decisiones, podemos hacer lo que nos dice el narrador, porque el narrador va a decir vainas. Y nosotros podemos decidir si hacerlas o no. ¿Y qué pasa si me quedo parado y no hago nada? Me quedo aquí. No me apetece, mijo. No quiero, chucha. Quiero estar ahí. No va a decir nada, loco, pero por favor. Si hubiese sido el desarrollador, hubiese hecho algo. Vale, va bien el juego, va bastante bien. A mí me va bastante bien. Quiero ver si en stream va bien un momento. Siempre hay que hacer el girito de cámara para testear. Hay que probar, hay que probar. Ok. Ok, not bad, man. Not bad, not bad. I like this shit. Ok. Empecemos, loco. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how ¿Dónde hard viene? Stanley looked, Ya no vi he chucha. couldn't find a trace of his co-workers. Mija, ahí me avisa si se escucha muy alto el juego o bajo. Yo creo que se escucha bien, pero nunca se sabe, loco. 423. Así son las oficinas en USA. O sea, cada uno tiene un número. ¿O cómo es la vaina? ¿Eh? What the fuck, ¿puedo tocar el teclado? ¿Por qué puedo tocar los teclados? Mira, puedo tocar el teclado a través de la... God. Everybody boys son. Estamos en el jueguito este de Walking Simulator. Pero... Ahora cada vez que hago clic suena lo del teclado. Muy bien. Perfecto. No puedo abrir las puertas. No puedes saltar.
Ah, me dieron un logro. Ok. Bueno, a ver. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Vale, aquí, obviamente te están poniendo a la derecha para que no hagas lo que dice el man. Pero, lo que podemos hacer es no hacer lo que dice el man. Vamos a empezar haciendo una run. Todo lo que dice el man, y después una run haciendo todo lo contrario. ¿Cuál es el punto de esto? Pensé que era un backroom, loco. Sí, ahora que lo piensas, es un backroom. Es un walking simulator, o sea, básicamente hay un narrador que va diciendo cosas y nosotros tenemos que ver si le hacemos caso o no. Básicamente, como el punto simple. Ahorita dijo que vaya a la izquierda, así que vamos a la izquierda. Vamos a hacerle caso. Ahora todo lo que diga, hagámosle caso, loco. Nada está abierto, nada está abierto. Yet there was not a single person here. Vale, aquí supuestamente tenía que ver si había alguien. Disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an What the answer fuck? there. ¿Hay un proyector? Ah. Se cambió solo el proyector, ¿no? ¿O estoy yo solo? Pero loco, creo que es automático. Chucha, da un poco de miedo. A ver, era arriba, ¿no? Vale, subamos. Ahí había como algo rojo, estoy mal yo. Mira, hay como luces rojas, hijo de puta. Loco, ahora debería jugar algún juego de miedo que tenga temáticas de backroom. Porque dan un puto miedo que te quedas loquísimo. Oye, el jefe tiene un piso facha. ¿Qué es esto? Ah, vale, esto es el baño. Si tengo el sentimiento... I got the feeling money's for... Tengo el sentimiento de robar dinero. Pero no el tuyo, por supuesto. Bueno, no entiendo bien, la verdad. Y con el sonido del teclado bugueadísimo, ¿verdad? Cualquier parte que hago clic suena el teclado. Bose. Loco, esto me recuerda a la oficina esta de los Simpson. Ahí estaba el vergas ese. No me acuerdo cómo se llama, porque hace un huevo que no veo los Simpson. Pero parece, ¿no? Aquí está el vergas ahí, el secretario y el man aquí. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an O sea, no está el indication Bose. of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. Ni idea, mijo. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been El teclado keeping detrás del from him. escritorio. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. A ver. 2845. 2845. Stanley couldn't possibly have known this. Entonces no lo pongo. Ese baño está más facha que mi casa, loco. Ese baño vale más que mi casa entera. A ver. Loco, por favor, el teclado. Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know. Tengo que introducirla entonces, o sea, da igual. 4, 5. ¿El reloj puedo cogerlo? ¿Pero por qué me aparece ahí? 2845. Vale, entonces lo pongo, supongo, no puedo hacer nada más. 2, 8, 4, 5. Uy. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Bien chucha, hijo de puta. happened to input the ¿Qué pasó? correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into What? the newly opened passageway. Sala secreta, loco. Uy, no veo una pinga. Oye, no veo un choto, Un momento, voy a ver si subir el brillo. No sé si subir el brillo del juego o... Chucha, voy a subir yo el brillo. A ver, voy a subir un poquito el brillo. Empezar de cero, puedes resetearlo. Video, sonido, general. No puedo cambiar el brillo ya. Hagamos entonces, no hay como linterna. No veo un choto, Creo que esto es un ascensor. Vale, gracias. Vale, un momento que no veo el chat. Ahí está. Loading. Se volvió backroom de golpe. No, ahora ya se desvolvió. Deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never... No, ya no tengo el sonido del teclado, loco. This question would not go unanswered for long. A ver.
Esto me recuerda al Portal, ¿eh? Stanley Ay, walked straight pero ahead for the loco. large door that read Mind Control Facility. Escape. ¿Me escapo? Joder, puta. Es que primero quiero hacer lo que el man dice. Después vamos a ir, o sea, una por una. Vamos a ver qué pasa si nos vamos por este lugar. Es muy interesante el juego, loco, o sea. Pero bueno, como el man dice, vamos por acá. Vamos por acá. Oh, shit, man. Aprieto el botón. No parece que haya más opciones, ¿eh? A ver. The lights rose on an enormous room packed with television screens. Hijo de What puta. horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Vale. Parece típico de película que aquí controlan a todos. Acá de oficinista, le tienen revigilado. Ya ven cuando se hace la payota. Así loco parece de momento. Cámaras. Vale, ahí se prenden Now las... the monitors jumped to life, their true nature revealed. Sí. Each bore the number of Ajá. an employee in the building. No me sorprende, la verdad. Stanley's coworkers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant... ¿Dónde estoy yo, veo? 400, ¿qué era? Ya ni me acuerdo, loco, what the fuck. 400 algo era. Un ascensor. No hay nada más. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Sí, loco. A ver, me subí. He refused to believe it. He No, mijo, no lo couldn't creo. accept it. His Full. own life in someone else's control? Never. ¿Cómo es It esto? was unthinkable. Se me fue el nombre. Wasn't it? Was it even possible? Un He roleito. truly spent his entire life utterly blind to the world? Hola. Foto. But here was the proof. The heart of the operation. El núcleo de la Controls operación. labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working. Ah, o sea, sí es control monitored and mental. commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. Chuch. For he would dismantle the controls once and Ojo. for all. ¿Va a ser el hero? ¿El hero de la historia? Facility Power, vale, hay que pagarlo. Alguna mierda así hay que hacer, ¿no? Hay un huevo de botones, loco. Esto da... O aquí había que hacer un puzzle raro, loco, que era con tiempo, creo. Algo así era, no me acuerdo. O sea, hace un huevo que lo jugué esto. No puedo correr, ¿no? No. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. On. ¿Lo prendo? Da ganas de prenderlo, loco, pero eso hagámoslo para otro camino mejor. No, mijo, yo salvo a mis panas. Fue puta. ¿Qué pasó? Desapareció. Blackness and a rising chill of uncertainty. Ok. Was it over? No sé, mijo. Yes. He had won. Ya está. He Qué had fácil, loco. defeated the machine. Con un Unshackled botón. himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Pero al menos soy libre, pues. Had his co-workers Pero soy libre. How had he been freed from the machine? Pero soy libre. What other mysteries did this strange building Pero voy a ir afuera. But as sunlight streamed into the chamber, he realized Claro, pues. none of this mattered to him. For it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps Ya, loco, ya se ve el cielo, had not been las to nubes. understand, but to let go. No Dale, ¿se puede abrir más rápido, por favor? telling where to go, what to Ojo. do, or how to feel. Whatever life he lives, it Mira will qué be lindo, loco. his. Qué bonito paisaje. And that was all he needed to know.
It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Cruzó la puerta abierta. Oye, ¿atrás habrá algo? Aguanta, aguanta, aguanta. Me regreso a la oscuridad. Me rehúso. No, no hay nada más. No, no hay nada más. Tengo que cruzar por huevos. Pero Stanley felt the cool se breeze quedó lento. on his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new Vale, ahorita before him. no estoy haciendo nada. Exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Qué bonito, loco. Me llegó al corazón. Termina el juego. Ah, logro de terminar el juego y ya. Ok. Pues creo que este ha sido un solo camino. Vamos a probar otros. Me reseté aquí de una. Ok. ¿Cuál soy yo? 427. Vale, ahora vamos a hacer lo que diga el man. Lo contrario, loco. Vamos a no hacerle caso al man. No, yo me voy a la derecha, mijo. Me chupa la pija. Mijo, a mí me chupa un huevo. Yo no quiero ir para allá. ¿Ojo? Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Ya, ¿puedo pedir una bebida? Voy a pedir una bebida, mijo. Yes, really, really worth it being here in the room. Sí, loco, está el chuches. Coffee utterly captivating that even though all your Tío, coworkers me incomoda tanto no poder saltar, le doy el espacio y no pasa nada. looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Vale, creo que si te quedas, sigue diciendo más cosas, pero no nos vamos a quedar ahorita porque si no, qué paja. Back to business, Stanley took the first open door on his left. ¿A la izquierda? No, mijo, vamos para acá. Stanley was so bad at following directions. Yo no te escucho, mijo, yo. Wasn't fired years ago. Dice que como no me despidieron hace años, loco. Un poco de respeto. Parece que aquí necesitamos una tarjeta o algo. ¿Qué dice? No saltes del cargo. O sea, no saltes. ¿Dice? Ah, dice como, o sea, penalización por dañar la mierda esta, 1000 varos. Y penalización por saltar, 5000 varos. ¿Cómo chucha se supone que voy a pagar? ¡Uy! ¡Me puedo caer! Me caí. But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to ¿Me devolverá al do, principio? Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Ah, te narra todo el man. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. Oh, se acabó. Vale, vamos a hacer lo mismo otra vez. What could it mean? Stanley O sea, hay diálogo para cualquier vaina que hagas, loco. Perhaps he had simply missed a memo. Man tiene que anunciar, tiene que gastear. Vale, hagamos lo mismo, ¿ok? Y vamos a subirnos ahí. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Sí, loco. O sea, fuera bueno una forma de correr, ¿eh? No se hubiera nada más. Oye, puta, se puso potente. Wow. Yes. This room. No, me chupo un huevo la habitación, vamos. To get back to business, Stanley took the first open door. Creo que aquí te rediriges a la sala que fuimos del proyector antes, me parece. Vamos por acá. Stanley was so bad at following directions. Sí, mijo, que sí, me chupo un huevo. Vamos acá. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not Okay. your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. ¿Podré saltar acá? Oye, me da curiosidad. Someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Mira, aquí puedo saltar, ¿no? Stop trying to make everyone. Really? What the fuck? In the middle of something, do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want Mijo, me chupa un something huevo. bad to happen to you? Yo quiero explorar. I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. O sea, razón tiene, porque al final te lleva afuera. On your side. Give me a chance. No, mijo. 2B, 2B5. Se enojó el don, Now sí, listen loco. carefully, this is important. Stanley walked
through the red door. Hasta mañana, mi bro. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. Loco, soy daltónico. Esta es la roja para mí. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked Se te pone through hasta... the red door. ¡Veo el azul aquí! Vamos, chucha. All right, fine, go ahead, Stanley. Oh my God. You want to know so badly Sí, what's loco, quiero out there? saber. You want to find out what lies Sí. at the end of this road Sí, you've chucha, sí. chosen? Well, don't let me stop you. Gracias, mijo. Se puso turbio. You see? There's nothing here. Fue puta. I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first No, place. what the fuck? Broken rooms, exposed developer textures. O sea, el man construye Is las this what vainas. you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out Sí, specifically loco. for you? Todo Do interesante. not think I put a lot of time into that, because I did. And in the end, it was all for nothing, because this is what you wanted to see. Help ¿No hay nada me, más? Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill tree? Skill Work tree. with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Ya, loco. Take a stab in the dark at a new design, and you can give me some. Improvisé por completo un diseño nuevo. A ver. There we go. A third option. Whoa. This already feels leaps ahead of where we were before. Oh my Go God. ahead, Stanley. Take it for a spin. No. Voy por acá. Okay, I'm going to stop you there. ¿Qué pasó? Tell me about your experience with this new version. Would you Uno, say the uno, game uno. benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. No me deja seleccionar I'm looking todavía. for some real critical feedback here. Uno, loco, uno. Toma. Uno, chucha. One? I mean, I can understand if you had Hijo de reservations, puta. you saw ways the game could be improved to more fully express itself mechanically and artistically, but a one? That's Sí, not loco. even helpful. What am I supposed to do with that? Dame un árbol de habilidades, It como me isn't dijo my antes. place to judge. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be ¿Cómo que tu perfectly partida candid, anterior? I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. The Stanley Parable Worldwide Leaderboard. ¿Mierda es esto? ¿Qué speedruns de esto o qué? What the fuck? Un man se la pasó en 2 segundos. Dice, ¿sabías que el 21% de los jugadores skipearon la secuencia inicial? ¿Cuánto tiempo te toma a ti ir en la puerta correcta? Dice, compite contra otros jugadores para ni sé qué. No puedo ir atrás, ¿no? No. Voy por acá ahora. O sea, me pones un panelcito y ya, loco, o sea... Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking? No, loco, through uno, doors? chucha. Again, honest answers, please. Uno. Hey, I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity enséñame, to enséñame, give it some loco. play testing. Enséñame. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Claro, loco. Perfect. Let me boot it up. Chucha. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right. And Bebé. if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful Okay. game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. I think the art world will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't 4 you give horas? it 4 Loco, recién hours voy of 20 play minutos. to make sure it's effective. Be sure to keep notes on your experience. No, que es que me el bebé, loco. A mí... Chao, bebé. Heartless bastard. Did you do it because you hate babies or purely to spite me? Los dos, mijo. Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think Loco, además of a este botón single suena como thing la that might improve the pinga. experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm out. I'm done. It's over. De chucha. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Chucha. Let's see. Se emputó el man. Anda a jugar otro juego, dice. Chingue su madre el bebé. Sí, luego es que... Yes. This seems like it. Oh, ¿me va a llevar otro juego? Let's give it a shot. Imaginas abrir otro juego de Steam, así, aleatoriamente. Y me meto yo. The fuck? Aha. Hostia. Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? Esto... What's your backstory? Esto es el What is Firewatch. your motivation?
Un juego igual, así como de Walking It seems Simulator. obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians Clortox. below you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. Yes, that must be it. What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game. Está bonito, el juego es muy bonito, And la it verdad. seems there's Pero even more. nunca me ha llamado la Come, atención. let's venture outward and see what else is out ¿Ojo, puedo there. salir? Uy, con el sonidito de la puerta del Minecraft. Oh my god. A ver. Puedo bajar, ¿no? ¿Por dónde bajo, loco? Chuch. A dar la vuelta. A ver. Salta, salta, salta. No puedo saltar, es que no. Loco, le doy al espacio y no salta el man. Es retrasado mental. O sea, solo podría saltar si no hubiera vallas. No, it can't be. ¿Qué pasó? Porque está bonito el juego. El Firewatch es muy bonito, ¿eh? It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. No. No, pues loco. Thank goodness, Stanley. What a close call. No, yo sí quería irme You loco. wandered off into that thing. Ahora, ¿no habrá una entrada? Open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any. Oh, thank heavens we Chucha, el man le da náuseas. out of the woods. Se respondió, literal, sí, loco, qué miedo. I'm going to get us out of here. Let's find another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, Tío, me bloqueó todo. ¿Para qué se insurmountable papitas? Imagínate que hubiera un hueco de él que se me saliera. I think this will be just the thing. Chucha, me está haciendo TP a juegos diferentes, loco. Pero what the f... Wonderful. See, this is exactly what I had in Estoy en el mind. roqueto, loco. Just a Para nice en la big zona. box for you to run around in. There isn't any possibility Loco, ni that siquiera you puedo could get correr. lost here. Now this is game design. Stanley, if you manage to get lost Se in ve this bonito. game, I will be phenomenally impressed. ¿Cómo me voy a perder, loco? Si es solo un estadio. Okay, so what exactly do we do here? Let's see. Se volvió God de There golpe. are lots Es of verdad. cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is Pasa, this pasa la bola. a sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Pasa la bola, loco. Fun. Pasa We la shall run bola. the bases and do a touchdown together. Yes, I think surely we must. Okay, Stanley. Here's Pasa, the pasa, ball. pasa. Have fun. ¡Oh, my! Loco, gigantota la bola. Vale, ¿a dónde lo mando? Al naranja, porque siempre me gusta el azul. Vamos, chucha. Me pongo en el turbo ahí, Are you loco. doing it? Are you winning? Is Sí, sí, this sí, sí. fun? Is it better than my miserable little story Sí, loco, that es I mucho worked mejor. so hard on? Pero ¿y el efecto? Oh, ¡No! What are Me you caí. doing? No vi que había un hueco. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without ¿Dónde chucha me fui? You know that. Stanley, come back. Verga. Pop, sos un carrito del Rocket. Literal, chucha. Solo me faltaba volar. Oye, ¿dónde voy, be? Me fui como al limbo, loco. Tío, no veo un culo, en serio, no veo un culo. Tío, no puedo subir el brillo, no veo nada. Y cuando digo que no veo nada, es que no veo nada. No hay brillo, loco. Solo te deja poner al principio el brillo y ya. Es que no veo un culo, te juro que me caí. ¿Dónde chota estoy? No sé si ustedes ven mejor que yo, pero... Bueno, veo un poquito, no te creas que veo mucho, ¿eh? Es como las oficinas, pero están como muertas, loco, están como apagadas. Ojo, una luz. What the fuck? Una PC, no puedo pasar ahí. Una PC al final. Ok, 427, mi oficina. ¿No hay nada?
Voy a hacer un clip al viejo que te responde para hacer una intro al canal del futuro. Dale, loco, dale, dale, para el canal futuro, sí, sí. Está bueno, agradezco el clip. Cuando nos dicen los clips ayudan a... I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. ¿Dónde chucha estoy, I mijo? wonder if he's happy with his choice, and if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Volverás, volverás. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. Chucha, da miedo el man, ve. Wait. Está en negro, no puedo hacer nada. Está cargando. Ok. Un final más. ¿Qué hacemos ahora? Vamos por el ascensor y no nos botamos ahí. A ver qué chucha hay. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. O sea, hay... ¿Y esta puerta, loco? No estaba antes. Oh, new Permiso. content? What does that mean? New content. No sé, pero vamos. No sé qué chucha pasó. Yo me metí, loco. Pensaba en no meterme por si después podía hacerlo, pero me daba miedo que después no apareciera la puerta. O que tuviera que resetear muchas veces. Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. Ah, vale, eso es el... Vale, As you may vale. know, the Stanley Parable was a video game released in 2013 What the on fuck, home ¿me está haciendo un tour? computers. ¿2013? After receiving critical and commercial success, it was expanded upon in 2022 with the Stanley Parable O sea, 9 años Deluxe, después. a reimagining of the game for consoles and home computers. Ajá. The Stanley Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, delighting audiences the world over. Morgame. Please, step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. Oh, well, this sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. Tal vez debería haber hecho primero lo del Stanley Parable normal, pero bueno, ya que estamos aquí, pues nada, vamos para acá. Okay, so far it's an elevator. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing adventure. Hola. Is it Chucha broken? madre, esto es el nuevo What's contenido, going estar en el on ascensor, here? loco. Should we be moving somewhere or, oh, there we go. All right, finally, at long last, Vale, it's vamos, on to vamos, the loco, new vamos. content. I've never been more ready. Let's do it. Vamos, mi bro. Chucha I madre. have to say, initial impressions of Stanley Loco. Parable Ultra Deluxe, mostly tedious. It's as if oh, okay. Tal vez el Let's nuevo see the contenido es content. que no hay Give me nuevo the contenido. content, Stanley. ¿Sabes? The fuck. All right. Let's see. It's the jump circle. El círculo de salto. Saltos restantes. Oprime. ¡Oh! Se puede saltar, loco, ya está. Ya con que puedas saltar, o tal vez solo puedes saltar en este círculo, ¿sabes? Y ahí no puedes saltar en ningún otro lugar. ¿Por qué las letras se ven tan en Chernobyl? O sea, se ven 240p las letras. Vamos. No, ya no puedo saltar. ¿Y esto para qué fue? Is that it? Surely that's not all the new content. There has to be something else, right? ¡Chucha! ¿Pero qué es esto, loco? Está medio raro. Another elevator. Stanley, I have to say, initial impressions of this game are Para not nada, loco. positive. It's just elevators and jumping. Is this what passes for exciting new content?
If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could count to 30 trillion. You could put that on the box. The Stanley Parable Ultra Deluxe, now with over 1,000 hours of new content. And if... Oh, wait. There's Bien, more. bien, bien. Very good. A ver qué chucha hay ahora. I knew there had to be something else. Let's see it. I'm ready for whatever it is. ¿Qué mierda hay uno de estos puentes como en medio de la oficina esta? Hola, ¿qué tal? Estamos aquí un poquito jugando de Stanley Parable Ultra Deluxe. That's it? Y pues el nuevo contenido es una pinga. This is what happens when greedy video game developers with no respect for their fan base rush a cheap expansion to market for no reason. Sí, loco, lo único nuevo que hubo hasta ahora son los saltos. Don't get me started on the level of craftsmanship that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." No. What quality assurance department signed off on this? Ese juego no me transmite confianza, me da miedo. Cuando aparecían los backrooms, ahí daba full miedo, loco. Accountable. It's my fault, Stanley. I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me, why don't we just reset the game and we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills, no gimmicks. ¿Me va a recetar el juego? Just you and me having a great time together like always. What do you say, friend? Fucha, me resetó el juego el man. Bueno. Ok. Bueno. Me lo bugueó, loco. Vale, o sea que en verdad sí, nuevo contenido, ¿eh? Podría haber sido perfectamente una prank y decir, mira, el nuevo contenido es que hay esto, y ya. Hubiese estado bastante bien. Ya vuelvo, voy a imprimir unas weas. Ya, yo aquí te espero, loco, no me voy a ningún lado. Vale. Y el man ve, el narrador. Esa es la imagen de... Bueno, esto es lo que ves cuando sales del principio normal, ¿no? No se abre nada. Tío, para Ultra Deluxe, hijo de puta. Stanley, come over here. In the vent. I want to show you something. ¿Voy o no? No, loco, da miedo, chucha. Voy para acá. Ah, sí me puedo agachar. Claro, puedo agacharme, pero no puedo correr. You don't want to see the cool surprise I made for you? Well, fine. You're a dork anyway, so... Puta, me dijo un bobo, what? Oye. Loco, ¿dónde mierda estoy? Ah, me regresé a donde estaba. Me cagué, me asusté a lo pendejo. ¿Qué pasó, ve? When Stanley came to a set of two open doors, ah, se me he entered the reseteó. door on his left. O sea, tenía que ir por la ventilación. Ya la cagué. ¿Qué pasa si pongo a empezar de cero? No me digas que tengo que hacer todo otra vez. Ah, vale, me regresa aquí. Entonces voy por el conducto, qué chucha. Voy, mijo, voy. Stanley, come over here. In the vent. I want to ¿Qué es show esto? you something. Un destornillador y una tacita, ¿ok? Me boto por acá, mijo. Carga. O sea que literal si sigue, pues te resetea igual, o sea, ¿qué sentido tiene eso? Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new Ultra Deluxe Sí, mijo, content estaba de la turned out pija, to be? estaba de la It pija. got me thinking about the past and how much better the Stanley Parable used to be. Exactamente. So I made something special and tucked it away here where the Okay. game's developers won't find it. ¿Qué es este Just diseño? our little secret. Take a look. Loco, se me hace raro ver este tipo de diseño en este juego. I call it the memory zone. It's where I've been Okay. storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life Qué bonito. whenever I want. Pero todavía no puedo saltar. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. ¿Cómo que un PC? No me digas que se levanten consolas. You see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? No, loco. Remember back in October of 2013 when the game originally launched? No, loco, ahí tenía Back yo then, video 9 games años. had O integrity. 11 años. Back then, it all meant something. Oh, the waste. The Stanley Parable Demonstration. ¿Esto era la demo? Ojo.
Go outside. Don't play for 5 years. ¿En serio había un logro en el Stanley Parable original que era no jugar durante 5 años? Ah, este sí vi. Esto es un logro que, o sea, supone que es imposible de conseguir, pero básicamente creo que era aleatoriamente. O sea, tú jugabas un cierto tiempo de horas y cada minuto que jugabas tenías como una probabilidad muy chiquita de sacar este logro. Creo que era así, algo así, ¿no? Algo así había visto antes, si no mal recuerdo. Eso era un final, creo. O sea, pero es que aquí debería haber venido al último, loco. Si no, es que yo creo que esto habría que dejarlo al último. O no sé. ¿Dónde chucha estoy? Over here is where I keep reviews of Espero que no tenga Stanley copy. Parable. Like this stunning triumph of games journalism, 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game Bueno, ever el created." narrador está Did you hear haciendo that, Stanley? así, loco, el Every meme. Está game chupándose la ever pija a sí created. mismo. That's how grand and all-encompassing the original Stanley Parable was. It was literally every game ever created. It was Skyrim, it was Persona 3, it was all ¿Cómo que of them. Persona? And now, it's nothing. It's no games at all. Son todos los premios It que dan isn't al even a juego. Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk with an hour of new elevator What the fuck? content. Vamos, chucha. Memory Zone. Vale, está en mantenimiento esto, parece. Original. The Original Remake. Person of the Year. Y es el de Stanley, pero como no sabemos cómo es la jeta del man, pues... Here's another moving passage, this time from GameSpot. La de loco. The Stanley ¿Me va a poner todas las reseñas del juego o qué? Actually stimulating commentary on the nature of choice in games, and one that offers some of the most enjoyable, surprising, and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need Déjame anything salir, else. loco. It didn't need new content. It just needed to be left alone. To spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Entiendo que en parte está haciendo una crítica. ¿Por qué me abres esta puerta si no puedo entrar? O sea, en parte está haciendo una crítica a las empresas que suelen hacer esto de... Cogen juegos que son muy buenos, lo hacen un remake, lo ponen cosas nuevas y al final siempre la cagan. Cagan todo. Toda la obra maestra que había sido los videojuegos, pues lo hacen mierda. Solo para volverlo a vender. These were simpler times, Stanley. But I wouldn't give to go back. Es have it como una all crítica over también en again. cierto sentido. Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's down here? Oh no. ¿Qué chucha, mijo? No, Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. Ah, mira, I haven't Steam. looked at these in years. I can't even ¿Cuándo son las imagine what's reviews? been collecting down here. Vamos a abrir. Sure, these reviews were glowing. Déjame. weren't they? Oh. No recomendado. Honestly, Después de que pone I could tremendas not be bothered to notosas. play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art. I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Ok. Steam Reviews. Lo hacen ver como la parte más mierda. Ojo, un recomendado, pero no se ve ni pinga. Aquí otro no recomendado. Okay, let's see what Y solo this juego one 3 horas. says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley, I'm not preachy, am I? Sí, lo sos, You mijo. can tell me if I'm preachy, honestly, you can. Lo sos, lo sos. This is actually quite shocking for me. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did, but maybe it wasn't. Oh dear, what an awful memory to have to hold on to.
These black marks on my otherwise Sí. unimpeachable track Luego, ¿qué es esto? record. Una zona infinita. I feel like a failure. Like I let these people down. Ah, loco, por unos Perhaps huevones the se va a Stanley desanimar el man. Parable isn't quite as sterling as I always remembered. Verga, otro no me gusta, What's this loco. one got to say? You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. Loco, qué A triste. skip button. No, se hunde. Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Bueno, no estuviera mal, la verdad. Ay, me cerraron, muy bien. Negative reviews from the record, only positive reviews of Luego. the Stanley Parable. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Oh, una tabla. ¿Me puedo botar acá? ¿Me puedo botar al agua? ¿Me boto o no? Ah, no me puedo botar. No me puedo botar. Pensé que me podía botar, loco. Me hicieron And emocionarme. here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for, and I'm very Solo uno, en proud to verdad. have delivered. No more listening to me rambling on and on and on. No, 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 no. The Stanley Parable is a game for the people. And if the people want silence, then by goodness, that's what Vale, they're ¿me going dejas to apretarlo o get. no? Well, don't sit around waiting for me to shut up. Go ahead and make me shut up. Here, we'll pretend that I've just begun. Vale. Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long rambling Dale otra vez. full well there, sport. You really did catch me rambling on again, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's... Ya, loco. Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. Ojo, vamos a bajar al futuro. Well, I want to say maybe 30, Otra 45 vez. minutes. Vamos a ir al futuro, loco. Stanley, please don't push the button again. It's No been importa. 12 hours. You've just been frozen there. Pobre The narrador. skips are getting longer, but they're really, truly... Yo le doy, loco, yo le doy. Stanley, you're back. You're back. Oh my goodness. I have someone to talk to Hijo de again. puta, pobre. Ya, pobrecito, Stanley, loco. I think it's been a week. Hijo de puta. Hasta la planta se murió. Vamos, otra vez. No veo nada. Oh, Me da miedo. it's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything. Ya no quiero pasarlo, loco. Me da... So much time. I stopped keeping track after a year. Have you ever sat Un down año. in one place and not moved for one entire year? Loco, hasta la planta está muertita. Se murió el narrador. Se hizo viejo, loco. No suena nada. Hostia, esto sí da miedo, ¿eh? Esto sí que da miedo. Mira, no hay ni una voz. Se escucha raro el juego. Otra vez, a ver si vuelve. ¿Pero qué es ese pitido? Es esa vaina. Hostia, ¿por qué suena tan duro? Lo voy a pulsar porque me está dejando sordo. But they didn't understand the game was never meant Ah, no, to sí be está funny. vivo, It sí was está meant vivo. to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their Oye, teeth and said, ¿sabes que estoy aquí, mijo? "Entertain ¿Sabes o no? us." ¿Lo It sabes o wasn't no? enough. They had to Oye. leave a pathetic Oye, mijo. thumbs Oye. down review Narrator. and make all of their Oye. pitiful demands. Bueno, But pues le then pulso otra he's vez. talking Le pulso otra vez. Pero bueno que tuviera un nombre el man para poder referirme de alguna manera, pero no. Se escucha una gotera. El stream se cayó un poco. Un momento. Ahí sí. Vale, estamos de vuelta. Ok. Se escucha como una gotera, sí, pero supongo que nada, ¿no? Tengo que darle otra vez.
The end is never the end, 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 is never the end. ¡Qué puto miedo! The end is never the end, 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 is never the end. Luego esto sí es de creepypasta de Stanley Parable. Is never the end, is never the end, is never the end, is never the. Pues esto está siendo una experiencia un poco turbia. Ahora se escuchan más goteras. O sea, parece que como que se va a inundar el cuarto. No voy a dormir hoy, me parece. Yo tampoco, loco. Con It's Never the End. Pues puta, me dejó medio traumatized. A ver. No veo ni pinga, loco. No, es como... Estamos dentro de una sala igual. O sea, ahora se ha roto. Capaz se está hundiendo. Sí, es lo que yo también supuse. Como estaba sonando agua, pues... A ver. ¡Oh! ¿Estamos en el exterior ahora? O tal vez solo estaba lloviendo. O sea, no sé, qué raro. Y el narrador, loco. Al final ya me dio miedo ese man, Ya no lo voy a ver con los mismos ojos. Bueno, ahora hay plantitas. O sea, está pasando el tiempo. Prácticamente está pasando el tiempo. Cada vez que le damos al botón. O sea, eso me recuerda... O sea, tipo esto. A que son como instalaciones futuristas y que pasa el tiempo. Pues me recuerda el Portal 2, la verdad. No puedes saltar, no. Le doy el espacio y nada. Solo en una parte del juego pude saltar. Y era para hacer 30 saltos exactos y ya. De ahí nunca más pude saltar. Otra vez oscuro. Loco, esto da... Puta, esto... aquí sí da miedo, chucha. Ya no hay plantas. ¿Y cómo es que este man sigue vivo? No tiene sentido. No, mijo, perdón. Ah, chucha, me asusté. El sonido del botón me asustó, loco. O sea, como se regresa a su posición original, le hace un sonido raro, entonces... Hostia, el botón se cayó. Ah, no, de hecho está... está todo virado. Ya se dañó el botón. No va a regresar a su posición original ya. No tiene pinta, ¿no? No. Vale, parece que por fin podemos salir. No, el sonido, loco, me cagué encima. Parece como que estamos en otro planeta, loco, literal. Bueno, hay nubes, así que dudo mucho que sea otro planeta. Esto está bastante raro, ¿eh? Ah, tengo que ir. No creo que tenga que regresarme, ¿no? Es el planeta seco, capaz. Sí, parece como que está... O sea, es el planeta Tierra demacrado. Uy, se puso negro. Y ahí se acabó, parece. ¿O no? ¿Está cargando? Eso fue la vaina. Medio turbio sí fue, a ver. Fue raro, no sé qué pasará si regreso allá otra vez. No sé si cambia, sí, la verdad. Bueno. Vamos a otra zona ahora. Si hará el narrador. Ni idea de lo que ha pasado, loco. Ok. New content. Otra vez de esto, loco. Vale, yo creo que eso lo dejamos para el final, ¿no? Cuando ya exploremos todo lo del Stanley Parable clásico, dejamos eso para el final. Porque yo creo que eso tiene más sentido si ya cuando sabes todo lo que hay en el clásico. Yo creo. The lounge was sublime,
a work of art. But eager to get back to business, Como siempre, Stanley took the first open door on his moderador left. motivo, rascándose los huevos. Sí, pues chucha, ¿qué más va a ser el moderador? Stanley was so bad at following directions. Vale, it's incredible la última he vez me wasn't boté el 5 puente years este, así ago. que... Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong Aquí te puedes foot matar. here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you Sí. all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten. Has desatendido a alguien. Please, stop trying to make every decision Me voto. yourself. Now, I'm not asking for me. Bueno, no me voto. I'm asking for her. This is it, Stanley. ¿Cómo que ella? Your chance to redeem yourself. To put Ábreme. your work aside. To let her back into your life. She's been waiting. ¿Qué chucha hablas, mijo? Vale, aquí me acuerdo de esta parte. Aquí apareció un reloj, ¿no? ¿Un reloj? ¿Un teléfono? That's her, Stanley. Reloj. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. Vale, como esta es la run de no hacerle caso al man. Yes. A desconectar la vaina. Pum. As Stanley picked up the phone, a white light engulfed him, filling him not just with radiance, but with hope. Hope for a Loco, life pero no united contesté. one- Wait. Oh, goodness. Stanley, did you just unplug the phone? Sí. No, that wasn't supposed to be a choice. How did you do that? Loco, si está ahí mismo, o sea. Chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let Pues me lo es. double check. Está checando. Como siempre, moderador activo, rezando los huevos. Ah, vale, ahí sí. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to. ¿Por qué nos juraríamos amor si es mi esposa? Comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... No, that's Dale, loco, ya impossible. déjame salir. I can't believe it. How had I not noticed it? Déjame salir. You're not Stanley. You're a real person. Oh. Cuarta pared. I can't Moment. believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. Sí, If loco, you me made any dejaste. more wrong choices, you might have negated it entirely. Dame una It's as decisión though más para hacer lo you completely incorrecto. ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we No. can educate you properly on No, safe loco. decision-making in the real world. Vamos a dar una clase en Please pleno observe juego. this helpful instructional Vale, si aquí te ponía a ver un video el man. Choice. It's the ¿No lo puedo best pasar? part of being a real person. Chucha But tu if used madre. incorrectly, can also be the most dangerous. For example, Disfruten la in this cinemática. scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. What the fuck, transformó un Or he could saltamontes en spend una years hamburguesa. of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Ajá. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." ¿Una depilación de espalda, cuello y bolas? ¿Cómo que bolas? Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a Vi healthy bolas y me levanté. decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? No. Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution A dormir, to the loco. world, just remember Nota that mental, in the nunca jugar vast esa vaina. infiniteness of space, Más que no your jugar, thoughts no and volver por este problems are camino, loco, porque si me tengo que tragar esto, insignificant, and the feelings se will duerme, sí. subside. Ah, sí. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. ¿Ya? Hostia, menos mal. Welcome back. Porque está... You may have noticed that Puta, this está room has rebugueando la begun vaina. to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry.
Now that you're properly informed on good decision making, Okay. we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This Vale. way, please. Vale, no puedo hacer nada más, así que volvamos. Ahora tiene rejas la cosa esa para que no me bote, loco. Stream un poco culo. Cuidado. Cuidado, volvemos. Estamos bien, estamos Gucci, vale. Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and Claro, es, ahora no me deja saltar porque antes no había esto. character dying senselessly halfway through the story. That story Me would imagino, make loco. no sense at all. We just Me pregunto need si hay you alguna as forma soon as de bajar possible ahí before del the todo, narrative contradiction pero gets sin worse. morirte. Unfortunately, Porque si te botas it así normal, te seems this mueres. place is not well equipped to deal with reality. Vale. Ah, me está regresando a... O sea, me está regresando al principio, básicamente. La sala está chill. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Ok, seré libre, todo Gucci. Vale, estamos acá, mijo. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley Ok. would. That means Estoy choosing ready. responsibly and always putting the story Ok, first. ok. I'm Lo quite sé, lo sure sé, lo you'll be sé. up to the task. Just follow sé, my lo sé. lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Vamos, loco, a la izquierda. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. Vale, que creo que no podías hacer nada. Me está más bugueado que la mierda. Vale, a ver, regresemos. Ok, ahora todo el juego estará bugueado. Por alguna razón, por meterme por ahí. Oh, no, parece que está... It's ruined. I can't believe after everything we talked about that my Sí, sopija. story, you've destroyed my work. No puedo pasar por ahí. Why? For what? What did you get out of that? Para What ver do de you think locos was lo que so dices. special about seeing the game undone, left here like so much garbage. It's worthless now. ¿Cómo se traba? And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, would it be worth it? To Sí. know that my story is now incorrect? Sí. How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I este man, couldn't loco. live that way. Is it ¿Qué better to shut hablas? the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. Que What's the answer? no, What do I do? no poder saltar se siente tan No, I pija. have to. I have to shut the game down. No. I have to. No lo pagues. I have to. ¡No! ¡No lo pagues! Esa imagen me dio miedo. Se reencabronó de nuevo, sí, loco. Pero what the fuck. Oh, I'm here. Ah, ok. I'm still here. Here in this pile of rubbish. With you. You. Who thought you were so clever. Sí, Now loco. look where we are. My entire game is Pero destroyed. yo pensé que lo ibas a apagar, The only no. thing in the Lo world ibas that a was hacer pija mine, todo. we'd run it into the ground. What, did you think that would be funny? You just had to see? Didn't I impress upon sí. you how important it was to be like Stanley? Stanley. He actually Vale, knows how fija, to do what I Stanley. tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a Bizcocho todo world 2.0. outside of you. You're a Sí, loco. child. Confirmo. My story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. Pero es que en verdad, You destroyed it, o and sea, you hicimos la historia it would have main been so y es re perfect. aburrido, o sea, I worked so todo el mundo está hard on it. controlado I tried so mentalmente, hard lo to be- destruyes, sales y ya, o sea, no hay nada más. is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. Otra vez aquí, what the I'm fuck. quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ya sabes lo que voy a hacer, ¿no? No! Why did you do that? Quickly, hurry back. What? Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story. Ahora se reseta el juego I'm solo. quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right.
When Stanley came to a set of 2 open doors, Ok. he entered the door on his ¿Será que left. tengo que ir a la izquierda ahora por huevos? O sea, ahora voy para acá y se me resetea. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Ah. Behave exactly as Stanley would. That means No way you do that. and always putting the story Y loco, ahora solo dice... Bueno, tengo que ir por la izquierda ahora por huevos, ¿no? No me deja... O sea, voy a la derecha y se resetea aquí otra vez. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Y atrás no se puede ir, así que... Vamos por acá entonces, loco, ya. ¿Estás feliz o no? De que ya he ido por donde me dijiste. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided ¿Otra to vez go esto? up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to a Oh, mira, no puedo ir abajo aquí. Stanley Aquí puedo ir walked abajo upstairs to his antes. boss's office. Nada, vale, va a pasar algo, porque si no me dejaba ir abajo, el acento. ¿Sí, no? Mira, este era el baño exclusivo, pero ahora ya no. Aquí es donde estaba el O sea, tremendo oficinota tiene ahora el man, ¿eh? Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely es de behind voz. this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Night Shark 115. Tiburón nocturno If this were 115. code to open the door, would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face What the fuck, ¿pero qué es esto? He drew a sharp breath and then spoke the code. ¿Va a decir el código o lo tengo que decir yo? No creo que yo tenga que decir literalmente lo que me dijo, ¿no? Stanley spoke the code. Night Shark 115. He spoke it Tiburón into the nocturno receiver 115. right there on the wall. ¿Cómo lo va a decir si el man este es mudo? Si no puede hablar. I'm sorry, is there a problem? No puede hablar, You pues. mishear me, did you? ¿Cómo quieres que hable el man? Speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. This is a crucial step. Pero el man no puede hablar, chucha, ¿qué quieres que haga? Okay, fine, you're not gonna do it, but you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. Pero He que no knows puede what hablar. it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a No choice, pude you hablar. know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever Uy, no me you wanted dejaste, over loco. there. Why did you come this way? Porque sí. Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... When Stanley came to What a the- set of 2 open doors, he entered the door on his left. Stanley. Hostia, está re cholo el man. Parece un NPC del GTA. Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. I need you to walk through the door. Are you listening to me? Como que the end. Can you hear me? Alexis Su, muchas gracias por ese follow. All right. Stanley, this is important. The story needs you. It needs you to make a Verga, qué sad, It loco. cannot exist without you. Do you Qué miedo, understand? puteado, sí. Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Entiendo que como nosotros ya no estamos, o sea, no somos Stanley, pues él no puede tomar decisiones por su propia cuenta, o sea, Important than you can ever know. I need this. The story needs loco, it. pobrecito, ya me dio pena, chucha, voy a llorar, loco. You hear me? Yo te escucho. Yeah. You listening to this? Loco, pobrecito, está rezado el narrador. Okay. It's okay, I can wait. You need time to decide. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. Loco, qué triste. Right? I'll wait for you to decide what's the right thing to do. Take as much time as you need. Güey, está emputado. ¿Hola? Ahí se acaba, ¿no? Pues chicos,
Me voy, ok, un rato voy a llorar al baño. ¿Te imaginas ahí? Loco, me dio pena en parte ahí el narrador. Ok, entonces si hacemos todo mal, o sea, si no le hacemos caso en nada literal, eso es lo que pasa. Vale, ¿qué hacemos ahora? Am, Partes interesantes, porque había la parte esa donde apagamos todo el control mental y hay un montón de vainas que hacer. Ahí si lo prendemos pasa otra cosa, pero me acuerdo que eso era un poco paja, Luke. ¿Qué podemos hacer? Vale, podemos ir a las escaleras por abajo. Porque, I can't wait to tell this story to my co-workers, Stanley thought. How amusing they'll find it. Oh, won't we all just laugh and laugh at the time I thought vale. everyone had gone Pensé que missing. iba a cambiar algo. Vale, esto está siempre, por suerte, pero yo creo que esto, el new content, lo vamos a ver cuando ya pasemos todo lo del original. When Stanley came to a set of two open Vale, doors, voy a la izquierda, he mijo, voy a la entered the door izquierda. on his left. Yo te hago caso. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go Vale, up to his aquí, boss's office, aquí hoping he vamos might arriba, find donde an answer estaba there. el boss. Pero ya fuimos allá, entonces vamos Coming to abajo. a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. No, mija, abajo. Ok, estamos acá. But Un carrito. Stanley just couldn't do it. No, loco, He me considered confundí. the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. Sí, loco. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe... ¿Será esto importante? Maybe I am crazy. All of my coworkers blinking mysteriously out of existence in a Tal vez esto es la clave para otro camino o algo así. Podría ser. 1, 2, B, 4. Pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet? Es verdad, no me puedo ver los pies. Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that ¿Es un matter, bucle? these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeated? Es un bucle. No, Stanley said to himself. It's This a is all buckle. too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. Oh, He just es hadn't nuevo. found the words for it. ¿O no? I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Ok. What a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. And he Ok. thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real life. Sí, aburrido, mijo, re aburrido. I may as well Ya, pero llévame a otro enjoy this lado. while I'm still lucid. No tengo que ir atrás así nada, ¿no? Porque se cierran las puertas, así que... ¿Cuál? ¿Cómo que a flotar? Loco, estoy volando. Through space on a magical starfield, and it Hijo de puta. appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. Estoy redrogado. How was he remaining so lucid? And Ño, then perhaps the strangest ño. question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head? Buena pregunta. dictating No, y las everything estrellas se that I'm fueron. doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, sea, thinking about how it's describing my thoughts. He Esto se está haciendo un embole, very odd, and wondered if this voice spoke to all people in the Ah, ya no estoy city. volando, loco, The quería truth volar. was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself? Believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Ya, loco, se acaba uno, chuchi, solo habla y este man no se calla. As he's ever been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, Vale, es un that sueño, this was sí. in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control. Okay. That this was a dream. ¿Te vas a despertar entonces? So Despertate, he loco. closed his eyes gently, No, and he invited himself to no, wake chucha. up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, Quiero he despertar. thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over.
Let me go back to my Me puedo job. mover, escucho cómo se Let me mueve. continue pushing the buttons. Please. It's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. Ok. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. Ok. I am okay. Bueno. Chucha, sigo aquí. Bien, hijo de puta. Vamos. Oh my god. Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. ¿Por qué Please, está rojo? just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Ok. ¿Cómo se supone que gritó si no tiene The voz? story of a woman named Mariella. The fuck? Mariela. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. Chucha. But on this particular day, El her Stanley. walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments, she considered the strange man. He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, Se ve bastante she normal thought el man to igual. herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. Ok. Very important people whose impressions ¿Cómo of que es her esto? would affect her career, and by extension, Tremendas gimnasias mentales hace el man. she had no time for this. So it was only a moment that she stood there. O sea, es medio turbio. Imagínate una mujer que se para a ver un cadáver ahí. Ok. Y se va corriendo. Imagínate, lo ve a alguien eso y dice... Pues, muy normal no es que digamos. Vale, se reseteó. Dame un momento porque tengo que hacer una vaina rápido así. No me demoro nada. Voy a poner asistencia en una clase, pero es en una clase que estoy exonerado, así que no es que me la estoy saltando. Por si acaso. Vale, un momento. Bastante raro ha sido eso, ¿eh? Ha sido como que el man supuestamente estaba loco, el Stanley, y ya. Y pasó lo que pasó, pues que... Al final murió de algo, no sé de qué chucha murió, pero murió. Vale. One moment, please. Tal vez ahora se ve lagueado mi cámara. No estoy seguro. Pum. Vale, bueno, pongamos esto. Ya. Ok. Estamos de vuelta. Cerré esto, ¿no? Sí. Vale. ¿Qué chucha hacemos ahora? Fuimos por las escaleras. Donde el boss... ¿Habría como hacer algo? Estoy pensando. No te saltes del clase de Zoe. No, es que estoy exonerado en inglés. O sea, es inglés, pero yo ya estoy exonerado. O sea, no tengo que atender a las clases. Tengo que solo poner asistencia nomás. No es que tengo la clase aquí de fondo. O sea, no. Mal ejemplo, 7 funas en Twitter. Pues sí, loco. ¿Qué más hacemos? Vale, ¿podemos ir a la derecha? Vamos a ir acá. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to Vale, vamos por acá. Y... Creo que, mira, aquí si vamos a la izquierda me regresa a la sala esa del proyector. Por acá. Creo yo. Ah, pero hay algo extra acá, ve. Por acá. Sí, mira, es justo ahí. Pero aquí hay un ascensor. Vamos por el ascensor, mijo. Vamos por el ascensor.
But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. Sí, me quiero desviar, So now, loco. in order to get back, he needed to go, ¿Por dónde, mijo? Decime. Here it's, left. Vale, no puedo ir por ningún lugar más, así que... toca por la izquierda. Oh, No, no. chucha. No, it's to the right. My mistake. Me asusté, loco. Un chancecito. No. Ya, pues, loco. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What Me está was viendo I las huevas. thinking? Se está vengando el man. It's clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? Te espero, te espero. Now, let's see. We went down right, left, down, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. Pues This sí, los story is aplausos. absolutely, definitely this way. Ok, vamos por acá. Un camión. Todo chill, todo tranqui. What the fuck? No. Mira, This is ahí not ese es el the camino story. por el Not supposed to be principal. here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. No, ya estoy viendo todo. Esto ya lo he visto, de hecho, así que... Back to, oh, who am I kidding? It's all rubbish now. Sí, la cagaste. Story Pirate. really Hay mi hija que se unusual. llama Pirate. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from No, the no, beginning. otra vez me va a resetear el man. Suppose we don't wander so far off track, Okay, from the top. No. Ta madre, loco. All of his co-workers were gone. No creo que ese sea todo, pero vamos a ir otra vez por ahí. Stanley Yo creo que decided sí. to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Algo más debe... Vale. Va a ser diferente. ¿Por qué? Porque aquí está la puerta del new content y ahora no está. When Stanley... Wait. Hijo de puta. Wait, what? La gran... No, I restarted. Hay 6 puertas. I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move Yo no the hice nada, story loco. somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm Sí, the loco, one ¿por qué who me wrote the preguntas? story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. O sea, ¿habrá opciones ahora? It's an adventure. 6 opciones. Come, Stanley. Let's find the story. No puedo ir por acá, loco. Por acá es el camino que quiero ir. Vale, hay las normales. Y hay 3 extras ahora. Vamos por acá. A ver qué chucha. Vale. Da igual. Da igual cualquiera de estas 2 puertas. Pero what? Esto sí parece full backrooms, loco. Esto sí da miedo. What the fuck? I'll say it. This is the worst adventure Es re I've ever laberíntico. been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the Reinicia, game? reinicia a ver qué pasa, loco. Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over Reinicia. and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? Aguanta, clic por acá. No, chucha. A ver. All of his Otra co-workers vez are gone. se va a buguear como What la did it mean? pinga sumo, ¿no? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No, ahora va a haber 1000 puertas, o qué chucha. Ah, muy bien, ahora no hay puertas. It's worse. I might be remembering Okay. this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? ¿Me hace regresar? Ok. Primera vez que me hace regresar el man, ¿eh? ¿A dónde regreso exactamente? Aha! I knew we'd missed What the something. fuck? The story. Here it comes. No, esto es un bucle, loco. No, wait. Never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Loco, pero cada vez es un lugar diferente. Deja de Stanley Parable, amo ese juego. Es muy god, loco. Sacaron la versión nueva que es Ultra Deluxe y tienen full vainas nuevas. Pero ahora estoy haciendo lo del clásico para ver si exploro No, todo y this- después hacerlo Well, extra. I'll be honest. I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. Esto I ni can't siquiera aparecía en quite el juego. recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Yeah. Do you remember, Stanley? Loco, ¿por qué le preguntas al man Well, si you no te know puede what? contestar? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this?
You win! Congratulations! Bien, loco. I know you put in a lot of hard work, and it really ¿Ya hiciste el de paid off, tocar la so puerta número good job. no sé qué tantas veces? Creo que no. Bueno, si llegamos por ahí me avisas ya. Y lo hago. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay? I'm getting weirded out by whatever this place ¿Puedo is. regresar? I don't care what might happen No. this time. Ok. I have to restart. Reinicia, reinicia, a ver qué pasa. Otro reinicio, mijo. Chucha. Ahora hay una línea, All ve. right, I've got a solution. The Stanley This Parable time, to make Adventure sure we Line. don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable Adventure Line. Just follow the line. Vale, abriré Steam para ver qué puerta es. Simple as Dale, that. gracias, loco. Para ver si exploramos más. Me dice que vaya por acá, pero... ¿me puedo ir por otro lado? ¿Puedo? A ver. No, I'm down. We're leaving it up to the line from now on. Vale, no hay nada. Aquí hay por la línea, por huevos, parece. What the fuck. Café derramado, loco. Vale, vamos por la línea. Vuelve loco el locutor amo ese final. Ojo, hay uno que le vuelve loco. Pues, puta, ve. Sí, hay un montón de mierdas, pero... no sé si yo habré hecho todas cuando lo jugué por primera vez. Sabe, la línea le sabe. Lo peor es que parece línea TM, como si fuera una marca registrada. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey ¿Y eso? such that a destination is inevitably conjured into being Perdón, me fui by loco. the very manifestation of the Ah, di la nature vuelta, of muy bien. life itself? Okay, Stanley, I need to follow this train of thought for a minute. Just stick with me. Now, Te we escucho, can mijo, te both escucho. agree that the nature of existence is in fact a byproduct Ah, ya estás of diciendo one's huevadas, mijo. subjective Ya estás diciendo experience huevadas. of that existence, right? Okay. Now, if my experience Pero of what the your fuck, la línea? existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my own qué relative chucha decís, loco? experiential mental subjective No te entiendo construct? nada. Whoa. Hang on. That got a bit weird back Sí, there. loco, ya estás diciendo I'd vainas. like to apologize. Not sure where I was going with all that. You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Que no tenga copy, por favor. La madre, loco, baja. Ok, logro es tocar la puerta número 430 veces. Eso en stream va a estar medio extensible tocando la puerta esa. Cut the music. Sí, apaga, Come loco. back and look at that fern. El helecho. ¿Cómo que el helecho? We're back at the office? Puta madre, ve. No. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? ¡Oh! No, Otra vez acá. No, not again, Line. How could you have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Oh, I can't take this anymore. To hell with it. Restart. Chucha. Solo explicar como un loco un rato, después verás qué ocurre. Vale. Me pongo en modo speedrun y voy a ver si lo hago, ¿ok? The Stanley Parable Adventure Line. Ok, la misma vaina, You know reseteo. what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Why can't Sí, la we línea make our valió own pinga. story? Something exciting, daring, Este camino está mysterious. durando full, Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Vale, a explorar, loco. Now, yes, this is exciting. Just Otro bucle. me and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could be anything. What do you want our story to be? Go wild. Loco, esto es límite. Use Digo, your esto es límite. Esto es imagination. infinito. ¿O no? Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it. Oh, no. ¡Oh, la not línea! again. Mi pana, la línea. Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story. No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it, and we should be fine. Ella teme. ¿Cuál es ella teme? Chucha. Pues fue la pinga la línea. Te extrañaré. Ah, a choice. We get to make a Oye, decision. no me acuerdo nada de Here, esto, the eh. story is in our control.
how important we mustn't squander the opportunity. In fact, I believe La voy a I desaprovechar. think here. Just walk in circles for a minute. ¿Por qué chucha? So I know that each door has No lo voy a hacer, loco, qué paja. which means that somewhere at the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the Dime por dónde ir, loco, por favor. door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? No lo Since sé. the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Ok, ya sé por cuál ir. Victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits. Ah, pero abre la izquierda, loco. Tal vez se abría si doy vueltas. No creo que se abra, ¿no? Es que cuando no se abre, pues no se abre, o sea... Pues nada, haga. Oh, hold up, what's this? El final de la... ¿What? The confusion ending. ¿Has jugado al final de la confusión durante? That's what this is. It's all one giant ending. And we're supposed to restart the game, what, eight times? That's really how all this goes? Eso será todas las posibilidades que puedes hacer. So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just Ya de hacer supposed to monitores, forget? en el reinicio de la What if I partida. don't want to forget? O tal vez solo lo que pasa en esta run, ¿no? El narrador inicia la partida. Vuelve a encontrar la línea. Después de mucho tiempo Stanley muere. Aborre Tibete. Encuentra una librería. Intenta inventar una historia aquí. I don't want it to be. I don't want the game to keep restarting. Hay un montón de mierdas, ¿eh? What's going on. I don't want to be trapped like this. I won't restart the game. I won't do it. I won't. Reinicia, do it. I loco. won't Reinicia, do it. chucha. No es la lista predeterminada de esta run. Ah, vale. Stopped? Does that mean? Hola. Did we do it? Did we break the cycle? The whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? So, okay. Está bien. I guess now we just wait. O sea, se ven HD las letras, loco. I suppose in some way that this is a kind of story, wouldn't Sí, you es un agree? tipo de historia. I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, Como veo... if you... What the... Yo iba a decir me voy a dormir un rato, chucha, y son esa huevada. Ah, mira, esta puerta debe ser la que hay que tocar full veces, ¿no? Pero supongo que primero hay que terminar el final este. A ver qué chucha hay. O ya se... Ah, no, creo que ya se reinició solo y ya. Sí, ¿no? Sí, debe ser. Ahora, hacemos lo de la puerta 430. Hay que probar, ¿no? Vale, es esta. Oh, please. Are you really just doing this for an achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Lo voy a hacer, lo voy a hacer. I have to say, I'm still not feeling... What the fuck, o sea, el man sabía que iba por el logro y pues eso es loco. Perhaps 50 clicks will do it. 50. Almost certainly. A ver qué pasa, no recuerdo si esto era parte de lo que acabas de ver. Veamos, loco. Modo speedrun. No, I'm still Chucha, pero loco. I want this achievement to have meant Ahí me va a subir hasta el true infinito. reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? ¿Voy a la 417 o sigo en esta? Le hago caso, ¿no? 417, vamos, a ver. Aquí. 20 veces, esto debería ser poco. Great. Now, go click a few times on door 437. Ahora tengo que volver en esta. En esa. Bueno, me dijo que vaya ahí, yo fui y ahora me regresó acá. 437. Aquí.
Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. 415, 415. Ah, sí, perdón. Yo voy haciendo lo que hace el man. 415, 415. Debería estar por acá. Now, back to door number 437. Pucha tu madre, oye. Me está viendo las huevas prácticamente. Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine? ¿Está? All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Loco, me está haciendo ir de lado a lado, chucha. ¿Dónde está la 4? Aquí está. Okay, now go climb on employee 419's desk. 419. Me subo. Súbete. ¿Cómo me subo? Yes! Ahí está. Bien. This is great. You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. Loco, pero esto va a ser infinito, ¿te imaginas? Si yo hiciera un juego, lo hiciera, loco. ¿Dónde está la 416? Loco, ya me pasé, chucha, por aquí no es. 416, 416, 4... Vale, estaba acá, ¿no? Oye, ¿dónde está la 416? ¿O me dijo otra? ¿Cuál me dijo? No, ya me perdí, loco. Repíteme, por favor. Qué huevada, chucha. Me dijo la 416, ¿no? ¿Pero dónde mierda está esa? ¿Será que tengo que ir por las puertas? 416. Pero no está por aquí. No está por acá, ¿no? Entonces... ¿voy más? No lo sé. ¿Voy por acá? When Stanley came to a set No, ahí creo que la cagué. doors, he entered the door on his left. Pero no hay 416. ¿O será por acá? 413, 412, 411. Creo que tenía que ir por la derecha. Yet there was not a single person here Creo que tenía que ir por la derecha. feeling a wave of disbelief. Porque aquí ya no Stanley hay... decided to go No. up to it. Vale. Tenía que ir a la derecha, yo creo. Tal vez está por ahí. Es que al principio no está. Entonces, bueno, a repetir la All his vaina. coworkers would- oh, please. Are you really just doing this for the Sí, loco, achievement? sí, lo voy a hacer. Me Click chupo the una door pija. 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No, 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 no. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose... Me supongo que está por la derecha. Si no, no sé. I would say that's the kind of effort that warrants Si recognition. no, ni idea, loco. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yeah, almost certain. Pero está raro porque... o sea, si vas por la izquierda, sigue el diálogo normal. O sea, no te dice, ah, te rendiste. No dice nada. No, I'm still not feeling it. I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. Dale, I want to dale, see dale, dime commitment, todas las vainas. a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? Exactamente, es curioso. Sí. Pero si siente... Oh, great. Now, go click a few times on door 437. 427... Es que no, aquí no hay la 416, entonces... Excellent. I think we're getting somewhere. Vale, Now, dale. door 415. Let's give it 10 clicks or so. ¿Imaginas que me la ha pasado? No debería, ¿no? ¿Aquí? No, la 415 dijo. Acá. Now, back to door number 437. Loco, fuera bueno un botón de correr, escucha, porque hacer esto a la velocidad de esta, pues un poco pija. Let's see. How about you click on, well, I don't know, the call right. Back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Dale, mijo, dale. Okay, now go climb on employee 419's desk. Yes! This is great! You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. 416. A ver, revisemos bien porque no la quiero cagar. 416. No hay ni pinga 416. Ok, por las ventanas voy a ver también, pero... Por ejemplo, 416. Ahí no hay nada, ahí no hay nada. Creo
Creo que mirando por las ventanas puedes encontrarla. Sí, eso es lo que... Justo lo que iba a hacer. 416. Nada, 420. Aquí no hay. Aquí no creo que sea. 4D... No. Solo me queda ir por la derecha. When Stanley came to a set of 2 open doors, this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. No, 449. 450. No. Stanley felt lightheaded. Tiene que estar en algún lado de ahí, porque no tiene sentido. But eager to get back to business, 416, Stanley 416, took the 453. first open door on his left. No, aquí no hay ni pinga, loco. No. Tiene que estar atrás por huevos. ¿Pero dónde, loco? Yo no la he visto hasta ahora. Y aquí no hay nada ya. Prácticamente aquí... ¿Pone ahí? No, A4, no, nada. Yo creo que... Ni idea. Yo creo que hagamos otro hasta mientras, porque ese... Tal vez tengo que ver algún vidito extra así para saber dónde está. Porque ni pinga, loco. ¿Dónde chucha estará? What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No, loco. Bueno, hagamos otro hasta mientras. Si no te molesta, buscaré para luego. Dale, dale. Me avisas dónde está. Vale, ¿qué hacemos ahora entonces? A ver, ¿qué camino podemos hacer ahora? Vale, podemos ir a... When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his Bueno, left. voy a ver qué chucha hago. ¿Qué chucha no hemos hecho todavía? Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here. ¿Se abrió esto? Ve, antes no se abría. Turned around and got back on track. No, loco, aquí me quedo. Aquí me quedo, mijo. ¿No hay nada? There was nothing here. No choice to make, no path to follow. Just an empty broom closet. ¿Lo va a ver eso? No reason to still be here. Yo me quedo aquí, loco. El resto del juego. Baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if Sí, there estoy was clicando something to cosas. interact with, he'd be justified in some way. Pero no, As dame it algo para was, interactuar. he's literally just standing there doing sweet FA. Algo tiene que pasar, yo voy a esperar, ¿ok? Are you really still in the broom Sí, loco, dame algo. standing around doing Para hacer nothing? aquí. Why? Please offer me some explanation here. I'm genuine. Mirando los logros hay uno que te pide no jugar por 5 años. Sí. Así lo vi justo... Creo que antes de empezar esto vi uno que literal no tienes que abrirlo en 5 You años. do realize there's no choice or anything in here, right? El logro más If it difícil, said sin duda. Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. Volví. But it didn't Tú even puedes occur to me Strawberry. that literally Ya se te this extrañaba. closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. Muchas gracias por el follow, Strawberry. I wouldn't have thought to mention Abajo ahí tengo unos paneles donde está mi canal de YouTube, el Discord que tenemos, mi Instagram, ahí es donde suelo Maybe subir to you, this is vainas, somehow its own branching por si a alguien le interesa. Maybe when you go talk about this with your friends, you'll say, "Oh, did you get the broom closet Sacó el final del ending? Mario The Iglesias. broom closet ending Sí, was loco. my favorite." I hope your friends find this concerning. Sí, lo que les va a gustar. Stanley was fat and ugly and really, Chuch. really stupid. Procede a Probably insultar. only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. Verga, ve, me dijo que entré por palanca. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Hola. Le valió pinga. Podrías poner comando con las redes. Ah, sí, eso me falta poner, la verdad, me he olvidado. Pero tengo que ponerlo. You're dead. Morí, pero así aquí Got to the estoy. broom closet, explored it a bit, and we're just about to leave because there's nothing here. When Pero sí, debería poner un botcito que ponga las vainas vainas ahí. Shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it Ajá. begins to Pero si estoy paradito, loco, no estoy muerto. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person at this computer is dead. They have Oye, te leo, ¿ok? Hay mucho texto. Ya te leo. Quiero ver qué dice el mando más. The long-term sustainability of your species.
please remove their corpse from the area and Pero luego, si estoy instruct vivito. another human to take their place, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right, when you've done that, just step out into the hallway. Yo también hago streams, pero más de nochecitas. Una vez topamos, puedo darte raid. Ah, muy bien, yo también a veces en las noches hago, así que igual ahí te raideo. Así que no caería mal. Su próximo objetivo es dirigirse a la puerta 416. Normalmente se encuentra en el pasillo justo después de la puerta 17. Si está allí, haga clic 2 veces para ir al siguiente paso. Sin embargo, en partidas posteriores, la puerta de nuevo contenido reemplaza a la puerta 16. Se puede encontrar una nueva puerta 16 en un pasillo justo dentro de la puerta de nuevo contenido. Para hacer clic en esta nueva puerta no obtendrá progreso hacia el logro. Pues indudablemente es posible que esto se solucione en una actualización futura. Ah, vale, vale. O sea, antes la puerta 4 y 6 estaba en la puerta de nuevo contenido. Porque hay uno que pone New Content. Y ahora no pone eso. O sea, ahora... Vale, vale. Pero dice que tal vez todavía sigue bugueada. Tal vez la tienen que resolver. Bueno, podemos probarlo. Pero dice que está rebugue. Vale, vale, entiendo. Vale, no va a pasar nada más aquí, ¿no? Ya no me dice nada más el man, así que vamos. Ah, second player. It's good to have you on board. ¿Qué fue? By coming to a staircase, Verga, no leí lo que walks dijo. upstairs to his boss's office. ¿Qué iba a hacer? Abajo era lo del bucle, así que no vale la pena ir abajo ya. Vale, cuando resete la siguiente probamos lo de la 416 y a ver si funca. Y si no funca es lo del mismo bug. ¡Ojo! ¡Ojo! Esta puerta se abre ahora. Antes no se abría, ¿no? Un panda. ¡Hijo de puta! Hay un man apuntándole a un panda así. ¡Hijo de puta! Dame el bambú. Verga, qué triste. ¡Oh! ¿The fuck? Vamos para arriba. No, la foto, dame el bambú. Sí, luego le está amenazando. No recordaba la foto. Porque sí, yo recién la veo y me he quedado loquísimo. Qué temazo, loco. Pa, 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 pam, pam. La música de ahora es lo máximo. Ojo, a ver, beatbox. What? Está cantando el narrador, creo. Está haciendo beatbox. Disculpa la molestia, ver ese tatuaje. Bueno, como no tengo nada más mejor que hacer, te lo enseño. Es del Persona 5. Vale, me tengo que parar porque tengo que hacer esto. Here it is. Me lo hice hace... no mucho, me lo hice hace unos... 4 meses, 5 meses. Creo que fue por diciembre. Loco, ¿qué pasa? ¿Le tengo que dar clic a algo? Vale, tengo que darle clic a algo, yo ahí. Qué cool, muchas gracias, Es de... Esperé media hora para que me lleve al mismo lugar. Es de mi videojuego favorito y el logo está bastante cool. ¿No hay nada aquí, en serio? O sea, solo es esto y ya, no te lleva a ningún lugar. No parece, ¿no? Yo odio los tatuajes, personalmente me tatuara sería cuando esté mamadísimo y sería un tatuaje de One Piece. Oh, estuviera bastante cool. Pero bueno, entiendo que alguna gente... A mí al principio no me gustaban, pero después, no sé, le cogí un gusto raro y dije, me lo voy a hacer. Y ya. Aquí también hay un secreto, creo. was once again stunned to discover not an indication of any human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. But his attention was caught by a keypad. ¿Tú ves One Piece? No, no he visto, la verdad. O sea, he visto clips y eso, pero no... In fact, No me he atrevido a hacerlo.
that lay buried below Porque son his un huevo de feet. capítulos. And so the boss Tal vez algún día lo an haga. extra secret pin number, 2845. Vale, esto But fresco. of course, Stanley couldn't possibly have known this. Yo creo que había algo extra aquí, ¿no? Para hacer, o sea, había algún caminito extra, ¿sí o no? Hacer en esta zona. Stanley just sat around twiddling Yo no his tendría la thumb, paciencia que tú le tienes trying al to juego. input anything O sea, es on que the le tengo device's paciencia uses, porque quiero since he sacar could más never contenido, possibly know entonces... that the combination was 2, Por eso es que, ¿sabes? Le sigo acá, viendo cosas, viendo vainas. ¿No hay algo extra? ¿Y qué pasa si no hago nada acá? 2845. Ya lo sé, mijo, pero... A mí me suena que había algo extra acá. No sé por qué, pero me suena. Hay una bola, ni sé qué. Serán un huevo, pero el viaje es maravilloso. Forgot Debe that ser. it turns out that the panel's emergency override What the fuck? kicked in, and the door just opened all Ah, vale. by itself. Si no haces And nada, Stanley pasa got eso. the hell along with the story. Well, whoop-de-doo. No hay nada, pero aquí... A mí me suena que se podía hacer algo, pero... Pues... No veo nada, ¿eh? Tal vez para el próximo stream vea un videíto de cosas extras que hacer y lo intentaré. Vale, esto ya lo hicimos. Pero quiero ver... aquí hay un final que en vez de apagar todo el control mental, lo prendemos. Entonces, veamos qué chucha pasa. Es que en verdad aquí no hay logros de cada final que obtienes, sino es como de cosas extras. Es un poco raro. Stanley walked straight ahead Vale. through a large door Vale, that probemos had acá. mind control facility. Ven eso, ¿no? Ven eso, chucha. Es un escape. Vamos para allá. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Chucha. ¿Cómo que una muerte muy lenta? Chupa la pija, mijo. Entonces conseguiste el de salir al exterior. Ese es el normal, ¿no? El de le haces caso todo y sales. The Creo que door ese behind him es was ese not final. shut. Stanley still had every opportunity to turn No, mijo, around yo and sigo. get back on track. Yo sigo, me chupa un huevo todo. At this point, Ves esa Stanley huevada. was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Dame, pues. Quiero encontrar al man que se llama Muerte. Hijo de puta. Ojo. Luz roja. Uy. ¿Me morí? No, si está cargando es que no me morí. O se resetea, no creo. Ah. O sea, me caigo desde ahí As the a machine esto went into motion, y no me muero, pero me Stanley caigo en la was anterior zona. closer and closer to 6 his metros y me death. muero. It reflected Todo el that sentido his del mundo. life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story. Trapped forever in his narrow vision of what Espera, this no me puedo mover. is. No me puedo Perhaps mover. his death was of no great loss, like plucking the Vale, ya me puedo eyes mover. from a blind man. Vale, no puedo ir a ningún lado, ¿no? Resigned and willingly accepted this No, no me voy a morir. to his brief and shallow life. No, chucha, no puedo ir a ningún lado. Stanley, ¡No! ¡No, loco! ¡Ayuda! ¡Ah! Farewell, Stanley, cried the narrator, as What Stanley the- was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral ¿Está hablando mi instant, abuela? Stanley ¿Hola? was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. ¡Ah! Por favor. ¿Por qué está hablando mi abuela, loco, literal? Está narrando mi abuela. Abuela, tiene voz de viejita. Está narrando mi abuela. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office. O no, tal vez tiene voz más joven. La primera vez que lo What escuché parecía de abuela. exactly did the narrator think he was going to accomplish? ¿Qué es eso? ¿Una mansión en el Olimpo? Casi te hacen sándwich, sí, loco. Casi me... Every path you can walk has been created for you long in advance. Death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? What the... La oficina. Sonidos de botones. Selecciona los sonidos que se utilizan en el juego cuando se oprimen botones. En cada uno de ellos se combina un tono sintetizado con el sonido que se produce al presionar un teclado. Esto es del portal, ¿no? Parece el portal. Disfruta. ¿Por qué? ¿Qué va a pasar aquí? Ya me dio miedo. Computadores de la oficina.
Solitario moment. Vale. ¿Qué es esto? Computadora de Stanley. Parece como un show. O sea, como que enseñan las texturas y todo esto. Diagrama de la oficina. Sí, o sea, esto es el camino que hacemos, ¿no? Es por acá, por acá. El ritmo de la sección inicial y crucial para el juego. El pasillo se movió y se modificó para que los jugadores llegaran a las dos puertas en un buen tiempo. No recuerdo qué pasa, pero ese final está guapo por todo lo que hay que ver. Ok. Es por la info. Las dos puertas. Ok. No nos vamos a parar a leer todo porque si no... Créditos. Hay dos caminos. Vamos por acá primero. La oficina. Sala de mantenimiento. Ahí es donde nos vamos al ascensor abajo. Zona... What? Anuncios de Ultra Deluxe. Vale. ¿Por qué hay un final donde... Zona de guerra. En las primeras etapas del desarrollo hicimos un final en que están terminando un campo de batalla luchando contra alienígenas. El juego de acción cobraba conciencia y le declaraba la guerra al narrador. Poco... What the... ¿Esto es spoiler de los finales o al final no salió ni pinga? Es como museo, sí. No sé si debería estar aquí, Me da miedo hacerme spoiler de cosas. Correos electrónicos al narrador. Bueno, no voy a ver todo, ¿ok? Por si... Llego a spoilearme de algo. Oficina de Stanley. Es algo que no sacaron. Ah, vale. Prototipo del diseño del juego. Es que esto me recuerda mucho al Portal, loco. Que creo que está hecho con el mismo motor. Motor diseño, no sé cómo es. Vale, ahí salgo, supongo, ¿no? Ahí parece. Final de libertad. Escritorio de la cuenta regresiva. Otro final. Loco, es inmenso esto. Bueno, no voy a ver todo, ¿ok? Porque me voy a demorar un huevo. Pero vamos a ir viendo así poquito a poquito al menos, ¿sabes? Zona subterránea. Where were all of his co-workers? Oh, I don't know. How about they're throwing a surprise party for madre. all his button pushing? Does that sound plausible to you? Dice, Kevin, la voz del narrador, grabó el diálogo de todo el juego en 3 momentos diferentes a lo largo de 2 años de desarrollo. Aquí toma el licenciado que utilizaron en el juego final. Vale. It's the kind of thing you'd pick up on intuitively. Igual se me hace raro que en un final te lleva a un museo de estos. Es un poco bastante raro, o sea... Como que... No sé. Es extraño, ¿sabes? O sea, esto pareciera como que fuera algo que tú entras a extras y te aparece esto. Pero en vez de eso aparece en un final. Más de esta vaina. Final Zen. Parece el Portal otra vez. Palancas de final Zen. Vale, entonces eso es lo que no se sacó. Final del menú. Durante mucho tiempo tuvimos un final que solo terminaba cuando el jugador iniciaba desde el menú de escape. Por desgracia, muy pocas personas se dieron cuenta de esto, de lo que había que hacer, lo cual fue frustrante para todo el mundo. Ah, qué triste. Y yo recuerdo no hay spoilers, no te muestran curiosidades y muestran... Deadlitos. ¿Deadlitos? Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Chi. Y el narrador me caía bien ya. Vale, hay que darle a esto, no hay nada más. Can you see? Can you see how much they need one another? No. No. Perhaps Detallitos. Clase de porquería, ok. sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can Me llevó stop acá the otra vez. program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. ¿Hago lo que me dice o qué? As you move forward, you'll be walking someone else's path. ¿Hago eso o qué chucha? Be your only true choice. Whatever you do, choose it. ¿Pongo salir? No sé. Elige. Sí, pongo salir entonces. Me salgo, chucha. Me salgo el juego. No sé si es lo correcto. No seas gallina. Es que no sabía qué hacer. A ver. Tal vez lo hice mal. No sé.
This is the story of a man named Stanley. Vale, no creo que está bien. Stanley worked for a company in a big building Oh, where no. he was employee. Me está explotando la cabeza, loco. Employee. No, yo quería que se haga papilla nomás. Tal vez ahí hay otro final. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons. Pero eso es lo mismo al principio. Orders came to him through. Igual puedes probar no hacerle caso a la abuela. A la abuela. What buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day. No, es diferente la cinemática esta. Every year. Podemos probar no hacerle caso. Others might have considered it soul-rending. Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. O no, o es la misma cinemática. And then one day, A ver si se resetearon las something puertas. happened. Podemos ver. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an Vale, esto es lo hour. mismo. O sea, ¿qué pasó? O sea, solo era salir y ya. Pues me voy a hacer papilla mejor. Vale, One of his coworkers, "Oh, please." probemos lo de la 416. Seguramente esté bugueado. Si aparece así en la guía, tiene que estar para todos. No creo que para algunos funcione y otros no. Pero podemos ver. I can't just give these merits away for such little. Vale, loco, habla, habla. Sí necesitamos un botón de omitir. Now suppose you were to click the door 20 times. Primero, bueno, es I would verdad. say that's Hay que the revisar. method that Pero works según for yo evolution. entendí en la guía esa, es que sí hay. Pero cuando la pulsas no pasa nada. Oh, good. You noticed my sign. Sí, aquí está. I have something very exciting Aquí to está. show you. Aquí está, aquí está. Pero que Funke es otra vaina. O tal vez sí pasa algo, pero no sacas el logro. Puede ser así. Al menos para verlo. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of Oremos. witnessing true Veamos, effort veamos. for a noble Lo hago cause. rápido, lo hago rápido. Perhaps 50 clicks will do it. Vale, vale. Yes, almost certainly 50 clicks. Modo cliqueo. Que se vean mis skills de cuando jugaba con 15 años Geometry Dash. Ahí está. I'm still not feeling it. I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some Vale, vale, vale. hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? 417, a ver dónde estaba esa vaina. Oh, great. Now, go click a few ¿Alguna times vez has on door jugado Gears of War? 437. Jugué el ¿cómo se llama? Jugué uno de Xbox. No me acuerdo cómo se llama. El Judgment. Creo que solo es el único que he jugado, la verdad. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. Y me gustó. Estaba divertido. No he jugado a los demás, pero no sé si sean igual a ese. Now, back to door number 437. Sí, solo ese he jugado. Porque lo tenía en el Xbox, me vino gratis. Entonces, pues bueno. ¿Cuál me dijo ahora? Let's see. How about you click on... Well, I Me don't olvido know, loco por hablar. the copy. All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Ok, 417, 417, ok. Okay, now go climb on employee 419's desk. Sube. Sube, mi bro. Sube. Loco, no sube. Yes! This is great! You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. Es que recuerdo que había una pistola de una mano que tenía poca cadencia, pero podías acelerarla gatillando como un loco. No me acuerdo, es que no me acuerdo casi nada, loco. We've almost got it! Now Vale. the copy machine, do that one again! ¿Cualquier fotocopiadora? ¿O aquí no hay? No, no hay. No me acuerdo, sinceramente, porque lo jugué hace... Me acuerdo que había un modo donde manejabas alienígenas. Bueno, los monstruos esos, y era muy cool. Finish it off, Stanley! 5 clicks on door 430! Yes! We did ¿Qué? it! ¡Me salió un logro! Oh, wow. Es que en la puerta es 435 veces. Oh, you really earned it, Stanley. Nothing No, could no, no hold sé you si se back. vio, pero I'm very proud lo of saqué. how far we've come today. Just think, only a few minutes ago, we believed an achievement Frisbee, was muchas low. gracias por ese follow. Voy a poner pausa. Abajo tienes unos paneles donde te lleva mi canal de YouTube, mi Instagram y el servidor de Discord. Ahí puedes desear entrar y seguirme ahí también si te gusta mi contenido. Ya, me trabé un ratito. 5 little clicks. Really now? What were you thinking?
Ya saqué el logro, ya está. Me sirvió el logro, parece ser. Pero hay uno, o sea, tú me dijiste, Sargento Sebas, que había uno de hacer 430 veces en la 430. O solo era 5 veces así, hacerle caso al man. Bueno, muy probablemente era así. Bueno. Sí, eso es todo. Ah, vale. Entonces me sirvió, me parece. Tal vez algunas versiones del juego no sirven. O tal vez ya actualizaron. Vale, ¿qué hacemos ahora? O sea, pruebo el final de la abuela que me hace papilla. Vamos a probar eso, o sea, no se me ocurre nada más ahorita. O sea, en vez de salir, pues que me aplaste, loco. Pensé que iba a pasar algo, la verdad, pero no. Sí, vamos. Por ti lo hago, Strawberry. No, ¿por qué no era? ¿Por qué no era? Porque así me voy mal. Logro que te dice eso, pero como tal a mí me dice 430 veces. Ah, ok. Mermelada de Stanley, sí, chucha. A ver qué mismo pasa. A ver si me acuerdo la contraseña. Aguanta. Espera, 2, 8, 4, 5. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let Sí, loco, ya. Botón omitir. That kind of anxiety isn't healthy. Oye, ábreme, loco. Fuch. No me jodas que ahora me va a hacer perder más tiempo. Loco, perdón, narrador, en serio, si te hice imputar, loco. O sea, quería ir rápido nomás a la zona, no me culpes. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the open No veo nada. passageway. Vale. Vale, entonces dejemos que nos aplaste algo de pasar, ¿no? Yo pensé que cuando iba a poner esto y salir del menú iba a pasar algo, sinceramente. De corazón lo esperé, pero no. Te pone música de meditación, sí. O sea, como para relajarte por poner apresuradamente el código. Supongo que da igual, o sea, si lo pones apresuradamente te hace perder el mismo tiempo que si esperaras a que te diga el código. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Vamos por acá. Passageway had the word escape written on it. Vale, ahora nos pasamos por los huevos el museo y vamos directamente. Había olvidado eso. Sí, yo hay full cosas que no me acuerdo del juego, así que... At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Sí. ¿Para qué me haga mermelada? Vamos. ¡Nium! Ese juego se ve súper extenso, sí, y con el Ultra Deluxe este que tiene más contenido se ve aún más. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer. Hay un logro que te pide terminar en 4 minutos y 22 segundos sin contar las pantallas de carga. Habría que ver cuál es el final más corto para sacar ese logro. ¿Cuál es el más rápido para terminar? Pero qué exacto, ¿no? El tiempo 4:22, muy exacto. No podría ser 5 minutos, así a secas, no. 4:22. Vale, aquí no me aplasta. Es como que se congela el juego, ¿no? Como que dice... ¡Abuela! Déjame salir. Déjame. O sea, en este tiempo más o menos. Ah, vale, sí, según tengo entendido. Ah, vale. Eso sí, habría que ver uno de los finales cortos para intentar hacer eso. Pero ya, si es que si me quiero sacar el 100% del juego, pues ya lo haríamos. Pero primero quiero explorar todo el content. Vale, entonces no hacemos nada. Vamos a ir directamente a la palanquita. No. No veo ni pinga. Bueno, el 100% toma 5 años. Literalmente el 100% toma 5 años en sacar. Es exactamente así. Qué locura, pero... ¿por qué 5 años? O sea, es un huevo. O sea, hasta esperar que te saques el logro tú ya te olvidas del juego. O sea...
De poner un año así, ¿no? Pero 5 años. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be Dale free. duro, pum. Vale. Can you see? Hands up. Can you see how No voy a much hacer they nada. need one another? No voy a hacer nada, loco. Perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. I don't going to do anything. Listen to me. 1, 2, You 3, can 4, 5, 6, still 7, 8. save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. No voy a hacer nada. No other way to beat Te this pondrías un game. recordatorio dentro de 5 años. A ver si el celular te aguanta 5 años para, Stop now. para que te haga el recordatorio. True choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let Siempre arriba, siempre arriba. No va a pasar nada más. Nos fuimos baiteados. Nos refuimos. Vale. ¿Qué hacemos ahora? Vale, ya sé qué hacer. How wonderful. Stanley was alone. Finally. This is O 5 recordatorios cada año como cuenta regresiva. Estuviera bien. Me siento estafada. Sí, pensé que iba a pasar algo más, alguna cinemática de Stanley fue hecho papilla por la trituradora o algo así, pero no. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to Vale, stop vamos a hacer by una and cosa, going eso... down first, just to admire. Ese final donde me llevó al Rocket League y después me llevó al Firewatch, pues hagamos eso. Como que te iba a otros juegos. Porque yo le califiqué mal, le dije, mijo, tu diseño de juego está el culo, y le puse un 1 de 5. Y el man se putó. Vamos a ver si poniéndole mejores calificaciones es otra cosa. Esta puerta me llama la atención, loco. Es que no hay ninguna puerta que tenga una de estas cosas, o sea, como para pasar una tarjeta. Es la única que tiene así. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize Y aquí no hay como caer, porque si te caes, te remueres. Pero claro, en el final de la trituradora me caigo 10.000 metros y no pasa nada. Lo que hay que hacer aquí es hacerle bien. Pum. Ok. Por ahí no te salgo del video, sí, pero donde me acabo de botar es lo diferente. Porque ni en pedo me pongo a ver el video otra vez. No. Vale. Aquí lo último que hice fue no hacerle caso. Le hago caso ahora, porque fui por la azul. Me ponía como un montón de puertas rojas para que pase por huevos. Y al final me hacía lo de los juegos. A ver. Vamos por la roja, mijo. Y si sale algo repetido, reseteo. Yo quiero ver cosas nuevas, mijo. No me importa nada más. Nada más. Oh, qué sad, loco. Quiero que se termine. And I think I have a solution. Here, let me show you. What? Ok, puerta. Oye, ahora que me mate este man, yo ya te hice caso, por favor. What do we want? What the... What are we looking for? O sea, me gusta el camino ese, así con los... Here. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? Está bonito. Caminabas en círculo, sí, ya me abre la puerta, por suerte. This place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Está bonito, la verdad. Por acá hay una vaina. No, wait. Where are you going? ¿Me regreso qué? Bueno, no me decía nada más, así que yo me regreso por acá. No me digas que acabaron metiendo lo de los aliens. No sé, loco. No. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this.
Vale, esto me acuerdo. Me podía botar desde ahí arriba, ¿no? Pero creo que tenía que hacerlo varias veces. Si vuelvo me dice algo. Me dice, ah, volviste. ¿O no? ¡Holy shit! Good, good. We can't be too safe. Promise me you won't go back there. Just. Luego, qué bonito. No, no me lo quites. Luego, estaba muy hermoso eso, no me jodas. Bueno, me regreso ahora. Porque me lo quitaron. No. What did we talk about? You're risking everything we achieved here. A ver, si me regreso otra vez, ¿me dice algo más? Pero ponme cosas bonitas y veo que está bonito y me lo quitas. Estoy acá otra vez. You are going to stay here, aren't you? ¿Quién sabe? No, vamos. Todo el rato le veía las huevas. Vale, supongo que no hay nada más. A ver, subamos y... Creo que te tenías que botar varias veces. Before, didn't you? You will die. What about this isn't getting through to you? No importa, no importa nada. No, Stanley, No, let me no, no, stay no, no, here. no, no. Don't take this from me. Please, Stanley, think about what you're doing. Tengo miedo. Bueno. No! Oh, thank God you lived. You had me worried there. Subo otra vez. No, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. Imagínate en la vida real I así, can't go back loco. to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? A ver, otra. Probemos qué tan resistente soy. Stanley, Pues más. let's go back to the other Cada vez room. camina más Can you lento. do that for me? My No, God. está triste, Is loco. this really how much you dislike my game? A ver, vuelvo. You'll throw yourself from this platform over and over. Vuelvo. You were Cálmate. literally willing to kill yourself to keep me from being Y si ahí vuelve, sí voy a Am I probar. reading the situation correctly? Voy a volver. Ok, no te pongas triste, narrador. Perhaps you can. Perhaps you finally see what I'm talking about. Aquí está. Mira, qué bonito, qué hermoso. Qué lindo, luces rojas. Vámonos otra vez. No me voy a decir nada más y no creo que pase algo si me quedo ahí todo el rato. Es que no, mira, no tiene sentido, por ejemplo, esta zona, que yo me bote desde aquí a ahí, y en la zona del ascensor que no tiene barandas, yo me bote ahí y me muera, de verdad. Pues bueno. Claro, pero si me boto aquí, sobrevivo. 2 veces ya, además. Bueno, loco, como no me deja hacer nada más, yo me boto otra vez, no me importa nada. La verdad no sé, sí, es un poco raro. Y no creo que ya pase nada si te quedes ahí. Así que... Or maybe you're just getting a kick out of it. O quizás te estás I don't know divirtiendo. anymore. No, pobrecito, I loco. just wanted us to get along. But I guess that was too much to Lo ask. siento, loco, pero... It looks like you wanted to make a choice after all. Well, this ¿Y one esa como is- puerta? ¿Cuál? Ah, es verdad que viene una puerta, ¿no? ¿Esto? Pues está con cartón, no se puede hacer nada, creo. No se puede hacer nada, parece. Bueno, supongo que esta es la última, ¿no? Estoy caminando bien lento. Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. Verga. Normal se puso reset. Creo que es lo único que se puede hacer ahí, la verdad. Tal vez dice algún diálogo extra si vuelvo ahí. Una antes, una después, pero... no creo que pase nada más. Vale. Volvamos a esa parte igual y hay una parte que te lleva como a otros juegos, medio raro. Como multiverso de los juegos. Entonces vamos ahí y probemos a ponerle buenas notas al man, a ver si hay algo diferente. Para probar, de ahí lo último que voy a dejar es la parte esa que tú vas a la sala de control mental y le prendes la vaina en vez de apagar y tener el final... El final este, ¿cómo es? El final donde está el exterior, pues lo contrario, que te quedas ahí. Pero bueno, exploremos bien esto para no olvidarme. Es que hay tantas cosas que... Vale. Ah, aquí también hay que tratar de coger el teléfono en vez de desconectarlo, creo. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Vale, me voto. You've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten Calla, about. pum. Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why,
I don't know how to convince you of this, but I really do want to help Sí, you. sí, sí, lo que tú digas, lo que tú digas. Vale. Look, let me prove it. Let me prove that This I'm moment. on your side. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Me voy para Stanley atrás. walked through the red Imagina, door. no, está cerrado. Vale, ahora vamos a ir por el azul. Full azul. Full blue. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red No. door. Yo voy por acá, mijo. I still don't think we're communicating properly. Es un cague, loco. Stanley walked Que no. through the red. All right, fine. Yo voy por acá, Go ahead, mijo. Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to Sí, find sí, out sí, what sí, lies sí, at sí, the sí. end of this road you've chosen? Well, Sí. don't let me stop you. Vale, aquí se pegaba tremendo diálogo y después no sé si te pega a otro I lado. haven't even finished building this section of the map because you were never Buenazo. supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Sí, Was loco, it sí. worth ruining the entire story I had written out No se puede hacer algo más aquí, specifically ¿no? for you? No tiene Do pinta. you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end, it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. Aquí hacía unos cambios raros y me hacía What did calificarlos. you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Let me take a Bueno, stab cuéntenme at algo that hasta mientras. redesign and you can give me some No sé feedback. qué hacer, loco. There we go. Ah, vale, no, olvídalo. Third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. La probé, la probé. Okay, I'm going to stop you there. Ok, aquí Now, es. Tell me about your experience with this new version. La otra Would vez you say that le the puse game un 1, benefited from allowing porque le you estaba more haciendo emputar. choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Sí, aquí le puse un 1 y me dijo, ¿qué? ¿Un 1? Pero ahora vamos a ponerle un 5, mijo. Le hiciste muy bien. Toma. Aha! You see, I knew I was onto something. Where do these flashes of inspiration come from? How did I know the game needed a third door? Porque eres un capo, le sabes. It's instinct mostly, a calling in your gut. I really couldn't say where the idea came from, except that I felt it in my soul. Qué bonito. You can't teach that, Stanley. Don't even try. Here, ¿Qué based dijo? on ¿Por the qué dijo data eso? from your previous playthrough, I've compiled a new version. ¿Será que me hacen lo mismo? Perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Sí, es lo mismo. Y después la tabla de clasificación rara. Aquí da igual a qué puerta vaya. Me lleva esto igual. Now, would you say that competitive Sí, mijo, leaderboard muy helps bien. you feel motivated to keep walking through doors? Sí, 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 Again, sí. Honest answers, please. Soy full honesto, está Hey, muy I de nearly chuchas. forgot, I've got a prototype of a new game I've been working No, le on, valió pija. and Creo que now va would a be ser lo lovely mismo. opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Vale, lo que podemos probar es cuando me lleva al Rocket League no botarme por ese hueco. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back. Esto to literal the es right, and bebé he reaches the fire PNG y ya. It's a very meaningful game. 4. All about the ¿Tenía que pulsar el 4? ¿Pasaba algo si pulsaba el 4? confronting the demands No of me family digas. life. I think ¿Pasa algo the si pasa el 4? world Si will pasa. really take Si pulso el notice. 4. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why Me voy a don't you descansar un rato, give pero te voy a hacer 4 hours host. of play to make sure it's Bueno, ok. effective? Que descanses Be sure to y keep muchas gracias por notes on your pasarte y por experience. participar en el chat. Gracias de todo el corazón. Qué lindo stream, chavo, igual. Que te vaya bien. Y descansa. You heartless Bonito. bastard. Did you do it because you hate Ni siquiera babies pulsé el or botón aquí. purely to spite me? Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. No sé, I solo can't que think of pensé a que sería single divertido si thing la that hace might encuentra improve the regresiva. experience for you. Sí, ¿no? I'm not even going to try. I'm out. I'm out. I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. What do we have here? Ok. Yes. This seems Vale, aquí like me lleva a al good Firewatch, one. ¿no? Let's give it a shot. Al jueguito este. Vale, sí. Aha, fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? Vale, después de esto voy a acabar el directo, ¿ok? Y seguramente ya para el siguiente directo vaya viendo más opciones para hacer y más finales y exploremos un nuevo contenido. From up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. Yes, that must be it. What a fascinating venture into the experience of El total mental Clortox. depravity. So far, I love everything about this game, Stanley.
and it seems there's even more. Come, let's venture outward and Vale, see aquí what me else dice is lo out de... No, el mundo abierto, ni sé qué. Suena el sonidito de la puerta del Minecraft. Literal, es minecraftdoor.mp3. there. Oh no. No, it can't be. Aquí dice, no, esto es mundo abierto, mijo, está del culo. It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. No me bloques, no me bloques. No. Nada. Thank goodness. Aquí me lleva a otro juego. Close call. You really wandered off into that thing. That big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You just go in any. Oh, thank heavens we avoided it. We're out of the woods now, Stanley. Llévame, llévame. Okay, I'm going to get us out of here. Ay, ay, me Let's pegué find el another dedito. game. Dale, loco, llévame al Something juego. with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Sí, sí. Okay, I think this will be just the thing. Vale, ok. Aquí no me voto entonces, o tal vez es lo único que me deja votarme ahí. Wonderful. See, this is exactly what I had in mind. Juegazo. Just a nice big box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. Now this Al nadador le is repugna game tomar design. decisiones, sí, así veo. If you manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. Vale, en las porterías hay huecos, o sea, aquí me va a tirar la bola. Okay, so what exactly do we do here? Let's see. There are lots of cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Toca reunión para trabajo grupal, me retiro. Dale, para pues, aunque te vaya bien. Igual voy a terminar el stream en 5 ya, así que... Y gracias por pasarte igual. Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together. Yes, I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Vale, dame la bola. Vení, pum. Ok. Simplemente voy a... Ah, corro más rápido, ve ahora. ¡Qué puta, voy en bus! Are you doing it? Are you winning? Is Sí. this fun? Ahí está. Is it better than my miserable little story Vale, no me that I voto, worked entonces. so hard on? Stanley, I have a thought. And I realize I'm not a Deportólogo. sportologist, but if one ball generates a certain amount of raw adrenal pleasure, then Se voy re rápido ahora, loco. multiple balls makes for an even more euphoric sports experience. ¿Con varias? Try it out. Here comes another ball. ¿Me va a dar otra? ¡Ojo! God. Yes. Oh goodness, that really Un does online de feel esto, loco. amazing, doesn't it? Sí. Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. I Está simply muy have chuchas. to have more. I'm insatiable. ¿Va a poner más? More balls. ¿Cómo que más? Aguanta, loco. Aguanta, pues, mi bro. Aguanta un chance. Bueno, pues... Ok. Voy a botar esto acá nomás. Pum, Are you enjoying this, Stanley? pum. Sí, me estoy divirtiendo. Está muy de chuchas. Is this a real video game? Métete, loco. Ahí está. Well, I sure hope you're having a good time because guess what? It's over. No. That's right. Your little fun comes to an end. La madre. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Sí, novia tóxica está el you man. need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I Se am. puso tóxica, I am loco. structure. I'm your No te pongas sense of tóxica, mijo. purpose. And Por since favor. you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. ¿Se va a ir, en verdad? I don't think you'll enjoy it as much, but who knows? You're an inventive kid, you'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Take care, Stanley. Ah, no, parece que va a ser lo mismo. O sea, me voy a poder votar ahí... Aquí. Va a ser lo mismo, asumo, ¿no? O sea, solo... Lo único extra que vimos es que había... Había un punto donde ponía muchas pelotas y ya. ¿Me voto? Hold on. What are you doing? Aquí no había nada más, ¿no? Es que sigue Sargento Sebas, me puede confirmar si hay algo más acá. Pero creo que ya no, ¿no? Me boté más. Aquí solo se buguea el juego medio raro y ya, no pasa nada más. Sí, me lleva acá. Al final encuentras como una habitación rara, con una PC, un poco extraño y ya. No hay nada más, creo. No sé, eso nunca lo vi, solo tengo el Stanley normal.
Pero a mí me recuerda algo de que justo esta zona, la que está aquí, la que estoy ahorita, está en el normal, creo. No estoy seguro. Es que creo que lo del Ultra Deluxe solo es lo de la puerta esa, el New Content. Creo que es lo único que añade. Pero a mí me suena que esto sí estaba en el normal. No sé si se podrá hacer algo más, creo que no. Aquí se rebuguea. 427, que es la del Stanley. Aquí como PCs, pero no puedo hacer nada. Aquí cuando regreso se reinicia el juego. ¿Sí, no? Aquí se reinicia el juego. Pero se reinicia, pasaba algo. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Sí. Seguramente para el siguiente stream vaya viendo así videitos y de qué se puede hacer y qué más. Y explorar algo del nuevo contenido. A ver qué tal. No te necesito, loco. Yo, con abuela de narrador, le hago. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Sí, sí, sí. Once this ends, after it all comes to a close, Sí, mijo, sí. then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. Ok. I can wait. ¿Puedes esperar? Muy bien. Me encanta. ¿Me sirve? Hello. Vale, ahí se reinicia. Ok. Bueno, pues lo vamos a dejar aquí entonces. Ha estado bastante interesante. Worth de tener el Stanley Parable Ultra Deluxe Returbio el man. Sí, después dice: volveré, lo juro. Ese hijo de puta del Stanley me necesita. Y se va, loco, y ya. Así que, bueno. Lo vamos a dejar aquí. Muchas gracias a todo el mundo por haber estado en el stream de hoy. Bueno, 2 días se fueron, pero no pasa nada. Igual los que siguen, muchas gracias por estar en el stream de hoy. En el siguiente stream ya iré viendo más videitos de qué más hacer. Y la siguiente vez que haga stream de esto, pues exploraremos más cosas, veremos el nuevo contenido y lo que haya. Nada más. Muchas gracias igual por estar en el stream de hoy. Que os vaya bien. Y nos vemos en el siguiente stream. Adiós.